Abbiamo sempre che la bella grande magia. No, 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 no. Buongiorno, lascene. Hello friends, welcome back to another gameplay videos on anything other playground and hello neighbor kina super super offline horror game ka hari bang eating lm on thing achavila jinne mere me ammutu mamutu lasana lokete lasana lokena kiwada bathi meka me biya kar lokaya kon man janne mokajjuma janath busa sinna kena ma sure kada ma eating bang aje mam me kiyenni part 2 eka you watching hello neighbor part 2 eka Jemaahnya asal wasi uncle kare kau jah katanya kau jah katanya, tapi dia makan aja lah kan, sama dia ni. Ego aja nggak kepara kevin lah, ego aja nggak kia para urut jeng kali. Mami pacar apa? Aja nih onnya uncle kare kiwa buluan yang aja makan pacar kevin lah. Berle hande gila, ego aja nggak ada karunya sih begila kiwa. Jemaahnya sini ateke, aja nikah ini bener baca nikah ini bener, cotor nih. Aja onnya sini ateke, onnya challenge gak pilih arahnya. Onnya uncle kare kiwa pacar apa? Kevin lah, aja nih nikah gitu nih. Ego aja paling ini misalnya kerle mana jadi dia ini misalnya kerjaan sama dia ni. Ego aja orangnya angkel kara kini ngaji return ni kekar dekha main nama return ni ganda sama hajar ni. Orangnya asal wasi nampur maman je aja hitang ini mahal ku wedja gila. Namu caya hajar ni ada mana sih? Orangnya maman kara ya gudar kayu gas ni kerja dia gila mana bodi aran cek kawa. Orangnya sih ni kat cek aja par mana bodi aja kat kawa. Ego aja bodi king parat jamma. Aja sih nikah ini berpisah, mebet cerawa. Ego aja orangnya sih ni kat cek. Ika ingat band baju nikah ingat band ni. Aduh sihiran, memang kecik memang kotor. John macam ni muka tu satu jiwa kenyon. Suara kena memang kalau cara kecilnya baru kenyon. Ejim bau ni, nampur maman je. Aja esem esem budgal ekne mai. Ejim bau tu konde muda penyang hidup ada. Atu lagi cai. Ejim bau tu jaga nanti wen ni atu lagi cai. Ejim bau ni angkal cara kau jah kata jenne kau jah kata jenne. Abi cuma kalah dalam kan, cuma jian ni. Ejim bau tu atu lagi risu kalah kan, cuma jian ni. Oh angkal cara ke hitam cuma mangi jadi suara kena mampir risu kenyon. Ejim bau tu minisu kau gah jenne kerana apa game? Orang lama ingat pahar lagi ni. Aja ding amu tu sih jem rasa kerana bodi yang cawan manjanya orangnya sih ni kat cek ke, mana bodi aran cek utawa. Aja minum angkal cara dah aja orang cewek ada jenja gila, orangnya sih ni kat cek ke. Nika ingat band charter ni bajin charter ni, jadi orangnya beri dia helat sama dia ni. Orangnya jenja kat cek band je, jadi orangnya gitu helat sama dia ni, jadi beri siapa gila beri kerana sama dia ni. Iji mau orangnya angkal cara mah hitan suara kerana mudah satu main doni cawan manjanya. Mai jadi beri aja orangnya angkal cara ke beri nama bodi ni apa lagi? Eki orangnya nampur maman je. Aja ni sih mesti berani mekaran ni. Aja ni bodi berani guna mekaran ni. Logo berani mekaran ni. Eki orang ini kontrak barangan ni jadinya mereka memilih semua kasih mekaran ni. Aja orangnya asal wasiya ke, awasan gaman yang ni zaman hajar ni macam ni sugar kerana orangnya uncle karya. Aja mau hei na main orang jen zaman. Yar jen zaman telakkan berjaya kuja bela dia ni. Yar pulak berjaya mau orang je. Pisu berjaya berada pisu ni. Macam ni sugar kerana mepati zaman berjaya ni orang ni. Eki orang hari par jen kan orang koi je par kira. Aja sirat mekaran ni macam ni sugar kerana bela sih ngap par main orang main mepar. Hari par Kena caj mahaparai juga jannya kian jemai dek bajing kian jemai dek bodje bodje jam ini dua minit tu tama jape bade kerjaan nyone. Ijingu a thamat curi kurai kerana muka jemai cing oi nikah cing like barne kene oi nikah cing like barne kau bande muka jemai lobo enje pak kuah kau enje pak oi nikah cing like barne kat tu bela jannya subscribe kurun cing katia jam mas subscribe kerana meme mau rawat chan tama cing lagi ni pinjor warga kau man jannya juga chan channel bant high kerja ni pinjor aja share macam mau rawat chan tama warga bade kerja lagi ni onnya Aman je, kau jah kata jenne. Kocer kocer jenne manusia. Manusia kiri kau macam cing am manusia ni. Malam hari je kau non sugar kerana mau ke bade keran ni. Aduh sirat, macam ni ban je macam ni sugar kerana mereka macam cipbe kau bilah doh cek kau non ni. Orangnya doh cek kau tapi tu pergi bade keran je pulang ni bagi. Mereka ganda macam ini orangnya acet. Mereka jor ada ni je bagi jor lock kila tu kau je. Orangnya angkal kar macam ni sugar kerana hamba cara malok kar lah jalan kau je jenne. Egi macam mau kau jadi ayi kila bade kau non jenne. Aduh sirat, macam ni doh cek. Mereka monyo acet. Orang cingkat cuma ada ni orang cingkat cah. Mah hijau ni jadi mana memang doa cah. Berapa kerana cah cah tu kau jujur. Bela cina bohkar cina cah. Memang kita doa bohkar cina cah. Memang visi kerana orang bohange visi kerana orang bohange. Mereka memang asal wasi. Nampur mamange kita doa cah. Kau ni orang mamange. Egi wajin kita keluar ni sama yang kita doa bawa visi kerana kau ni orang. Jadi makai kerana ni mereka memang visi kerana cuma jadi. Aduh sirah cuma memang sama aja. Jadi mana perasaan itu cina kaknya. Egi wajin memang doa cah. Visi kerana pasti na berapa kerana. Nampur pada atas kat cerpas na berapa kerana. Mah hijau ni memang अंकल कार राजी गाते फिंगरप्रिंट में डॉट करना है मत जन्ने में डॉट छोड़ मान जन्ने एक बात उन्हें अंकल कार गाते रे विचरक वैरेक्स ने डॉट चेन्नू ने मेरे में ओके डॉट माहिचने ना जब मगा हरी पार में इन्होंने आज जो सिरार माहिचन में बच्चे तो मैं हंड्रेड जीन्ने अभी मुझे पेगिला बैठे करने Eki wajah orang generator tin, wajah orang generator gil, orang kerja kerana cuma cian ni. Eki wajah orang baterai kerja preskan cuma cian, orang cuma preskan cuma hajar ni. Orang cuma wajah korang. Jekan cuma wajah, mak cium wajah mana wajah gila. Jadi macam ni siapa yang maru cuma cian ni, orang ni wajah sahaja ni sah. Mereka
ඉවරකටම ඔන්නේ අංකල් කාරණේ දැන්ටවත් පේන්නවත් නෑ වගේ. ඒ කිව්වට ඔන්නේ අංකල් කාරණේ වේලාසිනින ආචින් පොඩි සද්දයක් ඇහෙන්න ඕනේ. ආචින් ටැග් ගලයි වල ෂෝට් එක දෙනවා. ඔන්නේ අංකල් කාරණේ මම වේලාසිනු කියලා දින මාච් එක හැප්පෙන්නේ එන්නේ බා කියලා. නමුත් මියාකා කීන්නේ කාන් යන බචින් කාන කරවත් ගන්නේ කොච්චර කිව්වත්. රිටර්න් එකකට දෙකනේ බචින් රිටර්න් එකකට දෙකනේ. අද මම ඔකයි පලි ගන්න තමයි ආචින්නේ. ආචින් කාර පොයට වලට සමාව ගන්න තමයි තියෙන්නේ. නමුත් ඒක සමාව ගන්නෙත් ඇත්තට කෝඩා වෙලා තියෙන්නේ. ඔන්නේ ඉතින් දාගත්ත ෆියුස් එක දැටි මෙතන යන්න තමයි තියෙන්නේ. පන්න කඩන් පන එපා කියලා. ඒක ඉතින් කවුරුත් පස්සෙන් එන්නේ. නෝට්මර නිකන් ජුවන් ආසාවක් තියෙනවා. මොනකත් කංජවත් තියෙනවා දැන්නේ මේ ෆ්‍රීසර් එකේ. ආඩෝ ශිරාවටම මෙවනම්ම ආශක් හිතුවට ආශක් හිතුවට මූකොත්ම නෑ වගේ. මේ මොකට තියෙනවද දැන්නේ මොකට තියෙනවද දැන්නේ. මේ විසික් කරන්න ඕනේ බවන්ජේ. මේ විසික් කරන්න ඕනේ බවන්ජේ. එහෙම අජර මෙන්න මේ ඩාමිය මේක විසික් කරගමන්නේ. විසික් කරා ඔන්නේ ඉතින් දැම්ම මචන් ෂුවර් එකටම ශාකබුම් වෙලා ගියාද කොහෙද. ඉතින් මොන්නේ කතාවක් තියෙන අලි මචන් කොටි කියලා. මචන් ෂුවර් එකටම ඔන්නේ කතාව හදුවෙ කියන කරන මසුරන් දාන්න ඕනේ. ජෙජි අපේම ෂේපේ මේ පැත්තෙන් අපිට දින පොඩි වැඩක් කරගන්න. මේ මොකක්ද මේ මොකක්ද මේ මචන් ෂුවර් එකටම ඩ්‍රම් සෙට් එකක්ද කොහෙද. ඔන්නේ ඩ්‍රම් සෙට් එක හදලා තියෙන රොබෝටික් ක්‍රමයකටද කොහෙද. ඔන්නේ අංකල් කාර්යා. ඔන්නේ අංකල් කාර්යා දැනට සුදුසු නෝන පාවිච්චි කරලා දිනා වෙන්න ඕනේ. මේක දාගම ඔන්නේ ඕනේ ඉතින් දැම්ම. මේක නම් හෙන්නේ හොරා. ආදි මේක දැන් උස්සලා පොලේ ගන්න තමයි ජීන්නේ. මේ අසක් කිච වරනේ බච්චි අසක් කිච වරනේ. මේක දාගම ඔන්නේ ඕනේ ඉතින් දැම්ම. මම දැන් ෂුවර් එකටම මේක වැටෙන්නේ නැද්ද මන් දන්නේ. ඒ කිව්වත් මේක විසික් කරලම දාන්න ඕනේ. ආජෝ සිරාට වැටෙන්න ඕනේ. ජේක්කනේ මගේ වැඩ ජේක්කනේ. මේක දාගම ඔන්නේ ඕනේ ඉතින් දැම්ම. මම දැන් ෂුවර් එකට මෙන්න මේ ජොරේ ඉතින් අකුලක් මොකද ඔයක ගැලුණා මේ ඉන්නේ ඕනේ මන් දන්නේ. මේක දාගම ඔන්නේ විසික් කරගම ඔන්නේ. ආජෝ සිරාට මතර තින්නේ නේ මේ පුතුව. අසල් වාසිය ක්‍රමයකට දැන්නේ මේ පුතුව හදලා තින්නේ. ආජෝ සිරාටම මම දැන් ෂුවර් එකටම දැන්නේ වැඩි ෂාර්ජ් එකයි වගේ ෂාර්ජ් එකයි වගේ ඕනේ ඉතින් දුන්නේ බාර ජේක්කනේ මගේ වැඩ. මම කිව්වා ඉතින් මට වයිසි කියලා. මම දැන් ෂුවර් එකට මගේ අතේ පවර් එක වැඩි වෙලාද කොච්චියන්නේ ඔන්නේ එකපාරයි ජුන්නේ. ආදී දින් බීච් එක ශාකබුම් වෙලා ගියා. මම දැන් ෂුවර් එකටම කරන් ෂෝට් එක తీනද කොයිද මේ හරිය. දැන් මෙන්න මේ ජොර ඇරලා පෑන ගන්න තමයි තියන්නේ. ඒක වාචි මම මෙතනින් එළියට යන්න තමයි හදන්නේ. මම කිව්වා ඉතින් මට වයිසි කියලා. මෙන්න මේ ජොර ඇර ගත්තා. ඕන්න ඉතින් පයින් තමයි හදන්න කවුරුත් නෑ පේන්නවත් නෑ වගේ. ඒක වාචි අපි වැඩේ කරගන්න චාවාචිසි වෙනවා චාවාචිසි වෙනවා. අපිම ෂේප් කියලා වැඩේ කරගන්න තමයි තියන්නේ. අජෝ සිරාටම බොජෝ ලැස්සනේ. අජෝ සිරාටම දුවන්න තමයි තියන්නේ මට කඩා පානේ පා කියලා. ඕකට මම යංගල් කාරේ චෙක් කරන්න බැරි ආදී හෙන්නේ උරාදී අම්මු ගාජි ගාජි අම්මු මොදලේ මචන් ෂුවර් එකෙන් දොර බේනවා කියලා වගේ දෙන්නේ මෙන්න කියලා දොර අරකට තමයි කියන්නේ ඩාක් ගාලා කියන්නේ මාමන්ජගේ නටුවේ ගැටුව වන්න බබරෝ ඔහොම හිටු. ආදර මගින් එන්න අංගිලගේ වීඩියෝ ගාම මේ කටියටම සුබ දවසක් කියන කොල්ලෝ ආපේ ගියා.